Talofa lava, soifua manuia lenei aso lua le lona 7 o Oketopa, ae o le Samoa Entertainment TV, maua tamua i lenei foi itula. Ua toe tolo le mataupu tau faamasinoga faasaga i le toaono lea na molia e leoleo i le faia o faamatalaga ma aga e talitonu leoleo e soli tulafono e pei o faamatalaga i luga o fesootaiga televave, faalumaluma ma le taupulepule. O le mataupu lea o lo o aafia ai le susuga i le Lauliliemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao, o le afioga i le Palemia, o Tupai Faataumalama Auava, sa avea ma leoleo asiasi, Fepuleai Faimata Sua, sa avea ai ma faipule o le Palemene, Lise Schmidt o le Tamaitai Tusitala, Susuga Samuelu Sua ma Sivai Kepi. O le faamasinoga o le toaono lea sa faia i le masina o Me ia Iuni o le tausaga nei, le faamasinoga faaitumalo i luma o le afioga i le Faamasino Judge Talasa Atoa Saaga. Peitai, o folasaga aloaia sa tuu mai i le masina o Setema lea na tea nei. Peitai, o le faatuai ona faaoo ane o folasaga i itu uma e lua, ua afua ai le toe tolo o lea mataupu i le masina fou o Novema 24 ma le 25. Ae ia oo atu i le aso 14 o Novema ua uma ona faaoo atu kopi o latou folasaga i le Faamasinoga. O le mataupu lea e sootaga i le maliu o le tama aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa, Tuau Maletino, ia Aperila 21, 2021, o le vaitaimi pisi o le palota tele o lena tausaga. Lea e oo mai nei, ua lua komesina a le Matagaluega o Leoleo ae le i mafai lava ona maua le avetaavale na lavea ai Tuau. O le masina fou e toe laga ai faamatalaga o le mataupu lea. Folasaga aloaia ua atofa i ai aso e lua, 24 ma le 25 o Novema. Ai nisi o tala o le otootoga o tala mai le Palemene i le aso ananafi. E 1.24 piliona tālā ia le tupe faasoasoa mo le 8 masina o totoe 2025/2026, ma pasia ai lona faataatia atu i Komiti Faa-Palemene e 5 ua maea ona tofia i ai faipule o le Maota. E aofia ai Komiti Faatulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. E aofia ai Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le Taitaifono, Amituanai Malolo Tautofi Roma, Leatigaga Matafai Lauina Iiga, Leilua Sagato Karene, Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Liona, Honourable Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, Afioga Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, Lenatai Victor Faafoi Tamapua, ma le Afioga a Leatinuu Wayne Sooialo. O le Komiti o Tupe Maua, Tupe Totogi, Tilafono David Hunter, Aiolupatea Misa Tony Aiolupo, Amituanai Malolo Tautofi Roma, Asiata Tavuitafu Salevao, Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona, Lenatai Victor Faafoi Tamapua, Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata, Lima Kramer Tualaulelei, ma le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua. Komiti o le Va Fealoai, Ale Vena Ale, Lavea Solomona Paulo, Leatigaga Matafai Lauina Iiga, Leilua Sagato Karene, Taufua Edmund Taufua, Loau Solamalemalo Keneti Sio, Faumuina Opapo Soanai Oeti, Aeau Tima Leavai Seeta, Faalogo Kapiliele Lelua Faalogo. Ma le Komiti o Tamaoaiga, Aiolupotea Misa Tony Aiolupo, Asiata Tavui Tafu Salevao, Tea Toala Peato, Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona, Vuiiga Sione Iiga, Namlau Ulupa Liileota Sami Leota, Tuiā Logoiaipu'a Fuatogi Letoa, Taio Liiseu Fiti Aimasu, Moto Puaseve Henry Afereti Pali'i. O le Komiti o Atinae Eseese, Amituanai Malolo Tautofi Roma, Leilua Sagato Karene, Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa Sala Paulo Tuala Poto, Taufua Edmund Taufua, Lealailepule Rimoni Aiafi, Vaelua Centenary Samau, Lefue Perenise Lelevaga, ma le i le fonotaga lava o le aso lena fofoga ai foi ma le kalena o fono faaletausaga mo le tauaofiaga a le Fono Aoao Faletulafono a Samoa, aso 6 Oketopa 2025, aso 16 Tesema 2025 ma le aso 20 Ianuari 2026. O le aso foi lea na folasia ai i luma o le Laulau-a-Fono le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, Tulafono Tau Faaofi o Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tupe, Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ma ua faasee atu ai nei i Komiti Faa-Palemene latou te iloilo le Tala Faatatau Autu o le Tupe ma toe lipoti i le Fono Aoao Faitulafono i totonu o le 14 aso. Peitai o le tala otooto mai vaegatupe ua faatauina mo Matagaluega ma Faalapotopotoga taitasi Mo le tausaga faaletupe 2025/2026 o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva e $22,984,980. Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa e 21 miliona ma le 4,417. Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi e 11 miliona 973 afe. Matagaluega o Aoaoga ma Aganuu 134 miliona 407. Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa e 21 miliona ma le 4 afe. Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi e 11 miliona 973 afe. Matagaluega o Aganuu 134 miliona 407 afe. Matagaluega o Taaloga Alagaoa mo le Faafiafiaga o Tagata 11 miliona 160 afe. Matagaluega o Tupe 132 miliona 814 afe. Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga 31 miliona 881 afe. Matagaluega o le Soifua Maloloina e 170 miliona 675 afe. Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga i Faamasinoga 20 miliona 877 afe. Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga 37 miliona 283 afe. Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua 13 miliona 509 afe. Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui Ola Toefuataina e 63 miliona 635 afe. Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta 11 miliona 379 afe. Matagaluega o Tiute 9 miliona 817 afe. Matagaluega o Tupe Maua 9 miliona 136 afe. Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu, Afioaga ma Agafesootai 107 miliona 167 afe. Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese 58 miliona 220 afe. Matagaluega o Faalapotopotoga a le Malo 2 miliona 952 afe. Ofisa o le Loia Sili 5 miliona 840 afe. Ofisa o le Pule ma Suetusi Sili 4 miliona 349. Ofisa o le Komesina o Faiga Palota 3 miliona 907 afe. Ofisa o le Failautusi o le Fono Faitulafono 9 miliona 171 afe. Ofisa o le Komesina o Sulufaiga 1 miliona 870 afe. Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo 16 miliona 926 afe. Ofisa o Fuainumera Faamauina 6 miliona 795 afe. Komisi Toefuataina o Tulafono 1 miliona 507 afe. Peitai o tupe faaalu le fuafuaina 27.6 miliona tala e tusa ma le 3% o polokalame o tupe alu o lo o faaleoleo mo ni vaega e le i fuafuaina. O le faaaogaina o lenā vaegatupe e mo na o ni tulaga matuiā ma faalavelave tutupu faafuasei. O tupe alu i atinae 163.8 miliona tala le aofaiga o tupe faameaalofa o lo o fuafua e tuuina mai mo le faatinoga o atinae tetele o le Malo ma fesoasoani tuusao mo vaega maoti. E pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, o le aso 22 o le masina lenei o Oketopa, toe tauaofia ai le Palemene mo le talanoaina o lana tupe faasoasoa ma le lipoti mai Komiti Faa-Palemene. Faaopoopoga lena o au mua i lenei itula mai le Samoa Entertainment TV mai Apia. Se faaopoopoga i le taimi lava lenei, le aso a taeao, ae faasoifua ia.